Waw! Mae'n iawn, mae'n iawn! Jed! Rownd y cwn, rownd y cwn, rownd y cwn! Ni gyd yn gwybod chi'n gyfartal, ond mae Els a fi dal yn y gêm, chi bo? O, ie. A ni'n barod am yr her nesaf, sef Challenge Driblo! Els, cyfan ti angen wneud yw driblo'r bêl o fan hyn i'r côn ola na. Os ti'n llwyddo i sgorio gôl, wedyn ti'n cael 5 eiliad ychwanegol oddi ar dy sgôr ti. 5 eiliad? Ia. Lovely. Woo! Di barod. 3, 2, 1, out! Go on, Elin! Da iawn. O, mae dy ti. Wow! Mae'n iawn, mae'n iawn. Fel torti! Da iawn. Go on, Els, go on, Els. Go on, Rownd y cwn. Gorffenna'n gryf. Go on, Jed! Hawdd! Hawdd! Yes! Hawdd! Woo! Hawdd! Dyna ma! Woo! Elin, Oh my gosh. oedd hwnna'n amser rili da. O, oedd. Nes di lwyddo i wneud hwnna mewn 20 eiliad. Achos bod ti wedi llwyddo i sgôr o gôl, mae hwnna'n golygu mai 15 eiliad i dy sgôr di. Dwi'n hapus o hwnna. Dwi'n meddwl fast. Mae hwnna'n gyflym yndi. Da iawn, Reidel. Diolch i Toti. Gyd ti 15 eiliad i giro. Hawdd! Iawn. 3, 2, 1, out! Mae'n gyflym o fan hyn. Mae'n gogi rheoledd o'r bel, fai! Mae'n iawn, Jacob, mae'n iawn! Rownd y coed yn dros e. A ffordd hyn. Da iawn, Jacob, da iawn. Yes! Come on! Oedd hwnna'n teimlo'n great, boys. Fantastic. Hei, da iawn, Jacob. Ti'n hapus? Oedd hwnna'n teimlo'n great. Ia, oedd. Da iawn, wel, o'ch chi'n gyflym iawn. Nes di gael penalty bach, chos nes di skipio côn. Beth? 19 eiliad. 19 eiliad? A nes di sgorio, so mae hynna fel 5 eiliad off. So 14 eiliad. What? Ei, jyst un eiliad y gyfle yma. 1 eiliad y gyflym ach na fi. Os am fi'n hapus iawn. Ti'n iawn. Great. Pwy sy'n nesaf de? Pwy sy'n nesaf? Fi'n mynd i rhoi y bumed seren ar y Cris ma. 3, 2, 1, ewch! Cadi! Come on! Go on, Cad. Come on! Whoops! Mae'n iawn. Da. Gyflym, go! Go! Great, Cad. Colli rhywle, colli rhywle. Mae'n iawn, Come on! Cadw rheoledd, cadw rheoledd. Lan. Go on, Cadi. Da iawn. Nice. Go on, Cad. Bron Bron yna. Go on, Cad. Da iawn. Gorffen y grif. Stop ar y gloc. Go on, Cydew, dros y llinell. Sgoria. Reit lan i'r gol, Cad. Oh! Oh, O, Jacob. Sut oedd hynny'n teimlo? Oedd na, dŵr. Na, oedd yn gret, oedd yn edrych yn fantastic. So, amser ti ar y cwrs fan hyn o 28.58 eiliad. Sub 30 seconds. Ie, ond nes ti ddim sgorio'r gol. Dan 30 eiliad, ddo. O, dan 30 eiliad, ie, ti'n gywir. Fine. Right, great, so... Ta. Pwy sy'n nesaf de? Mae'r iseldiroedd ar y blaen gyda 14 eiliad, a dwi angen curo fe, a mae fe yn y gol. Come on, boys. 3, 2, 1, ewch! O, cychwyn cry, cychwyn cry. Ww, ti'n fflio. Fflio mynd. Jed. Fflio mynd, Jed, fflio mynd. Go on, Jed. Jed! Rownd y cwn, rownd y cwn, rownd y cwn. Mynd o gwmpas Jacob ar y gol, felly hwnna wedi effeithio amser fi os ydych chi'n gwybod. Ella, na, mae'n iawn. Reit, wyt ti'n hapus? Rwy'n hapus gyda hwnna. Ia? Nes di wneud hynna mewn 16 eiliad. Wow! A nes di sgorio. So, Jed, chdi di'r enillydd efo 11 eiliad. Come on! Da iawn. High five. Hei, siwr. Ie, di'n cael hwnna. Da iawn, Jed. Woo! Da iawn, Jed. Gwlad Belg ar y brig to. Belg! Ond per y cyffroi gormod iawn, achos
mae yna her arall yn dod O ia! O, beth ydi o, dwi'n cofio. o. Oh.